שלום עליכם, איך הייס אליסעטשע. דער ווידעא קענט נישט אוודאי אייך דערציילן אלץ פון טראנסקייט, אבער מיר וועלן פרואוון די באזישע info צו צוגעבן פאר די עולם וואס ווייסט כמעט גארנישט. אפאר אונזערע באטראכטן געבן צו ווייזן אביסל טיפערע עניינים, און נאך, מיר וועלן רעדן צו אנדערע טראנסמיניגע מענטשן ווי מיר אליין. איך זאג מיר ווייל עס זענען דא דריי מענטשן, איך, נו, איר ווייסט מיר, סאשע בערנשטיין פון אמעריקע, און מישא פון שאטלאנד. שלום עליכם אליסע און שלום עליכם אלע מיינע טייערע טראנסמיניקע און אומצווייאיגע און קווירע חברים און פריינט אין רוסלאנד און איבערן גאנצן וועלט. איך הייס מישא, מיינע פראנאמען זענען ער, אים. איך בין אן אומצווייאיגע טראנסער און ביסעקשואלער אידישע אנארכיסט. איך בין א מיט-פארלייגער פון די חזרה פאווע, א קווירע אידישע קאפעי מיט צאלט וויפיל איר קענט פרייזן אין גלאזגאו שאטלאנד. קודם כל וויל איך שיקן מיין סאלידאריטעט צו די גאנצע Black Lives Matter באוועגונג. אפרא-אמעריקאנער און black לעבנס זענען וויכטיג. איך גלויב אז מיר קענען אלץ פארבעסערן צוזאמען. ביטע אונטערשטיצט מיט געלט און רעקלאמע פראיעקטן וואס קעמפן מיט ראסיזם. אויב איר קענט און זענען דא וואו קען מען פראטעסטירן, גייט און באווייזט אייער סאלידאריטעט מיט Black Lives Matter, אבער אוודאי נאר מיט זיכערהייט. ביטע לערנט זיך ביי דעם ענין, און נישט נאר וועגן די אמעריקע, אבער אויך לערנט זיך אייער ארטיגע געשיכטע און די געשיכטע פון ראסיזם אין אייער לאנד. לערנט זיך אויך וועגן דער פאליציי. דא אונטן שטייט אויך א link אויף סעמינאר On a Road with Abolition אויף ענגליש. מען באשפרעכט וואס מיינט abolish the police אדער אפשאץ די פאליציי. די לעקטארקעס זאגן אז ס'איז נישט נאר די לאנגע ציל אבער אויך א מעטאד זיך צו פירן היינט צו טאג. איר זאלט הערן די גאנצע זאך, ס'איז זייער אינטערעסאנט און אינפארמאטיוו. יא, איך ווינטש אלע אקטיוויסטקעס אסאך כח און אונטערשטיצונג פון אלעמען. און אינמיטן דעם אלץ, די פאנדעמיע, הרגערונג פון טעילאר און פלויד, פראטעסטן Black Lives Matter און נאך מער געוואלד פון פאליציע, נאך הרגענונגען פון טראנס מענטשן. דזשעי קעי ראולינג שרייבט די גאנצע פאפיר פון פארוואס טראנס פרויען זענען די סכנה פאר ציס פרויען אין די טואלעטן. Okay, קודם כל, און איך קען נישט גלויבן אז מען מוז דאס באמת אויפן קול זאגן, טראנס פרויען זענען פרויען, טראנס מענער זענען מענער, און אומצווייאיגע מענטשן זענען אומצווייאיג. טראנסמיניג, transgender, אן אדיעקטיוו, מיינט אז דער מין וואס איז געשריבן ביי געבורט דער פערזאן פאסט נישט דעם אמת'ן מין, און וויי ווען זיי פאסן, דאן זענען די מענטשן ציסמיניג, cisgender. א קליינע דערקלערונג. צו רעדן ווייטער, מיר זאלן וויסן אז דער מין און דאס געשלעכט זענען נישט די זעלבע זאך. דאס געשלעכט איז אינגאנצן וועגן דעם גוף און באשטייט פון פארשיידענע טיילן, כראמאסאמען, הארמאנען, גאנאדן און געניטאליעס. און דער מין איז א סאציאלער טערמין וואס טוט זיך מיט אידענטיטעט און סאציאלע ראלן. ווען דאס עופעלע איז געבוירן, מען זעט אן זיינע געניטאליעס און אדער דעם אנאליז פון כראמאסאמען, און אויפשרייבן דעם געשלעכט אז ביידע, געשלעכט און מין. די מערהייט פון מענטשן ווייסן נאכנישט אפילו אז דאס זענען פארשידענע זאכן. אין אונזער געזעלשאפט די צוויי זאכן זענען שטארק פארבינדט, אבער אין איין פערזאן זיי קענען טיילמאל האבן אינגאנצן נישט קיין פארבינדונג. די מערהייט פון מענטשליכע גופים קען מען דעפינירן אז מענליך אדער ווייבליך, אבער נישט אלע. עס זענען טראנסמיניקע מענטשן וואס זענען איבערגעגאנגען און האבן געמאכט ענדערונגען צו זייערע גופים, און עס זענען דא אויך צווישנגעשלעכטליכע מענטשן, אויף ענגליש intersex. דאס געשלעכט איז נישט פשוט צוויי פארשידענע קאסטן, עס איז מער ווי אן איין קאסט א מענטש מיט א גאמע אין דעם. אבער עס אלץ איז וועגן דעם געשלעכט, לאמיר ווייטער רעדן וועגן דעם מין. אסאך טראנס מענטשן ווילן און וועלן מאכן עטליכע ענדערונגען צו זייערע גופים און מאנכע ווילן נישט אדער וועלן נאר נישט. מאנכע אומצווייאיגע מענטשן אידענטיפיצירן זיך מיט דאס ווארט טראנס און מאנכע נישט און אלץ דאס איז okay. אבער מין איז עפעס צו פערזענליכע אין א פשוט'ער פריינדליכער שמועס, וואס איז דער מין פון פערזאן מיט וועמען איר באשפרעכט דאס וועטער איז נישט וויכטיג. און ניין, וואס פארע genitals האבן זיי איז אויך נישט וויכטיג. ביטע פרעגט דאס נישט. וואס איז טאקע וויכטיג? וואסערע פראנאמען ניצט די פערזאן? און ס'איז א גוטע פראגע, וואס זענען דיינע פראנאמען? די פערזאן קען ענטפערן, למשל, ס'איז ער. אדער, איך ניץ פארשידענע פראנאמען אבער מיר איז ליבער זי. דרך אגב, דאס איז געווען דער ביישפיל פון רשימה ווערטער וועגן טראנסקייט פון סאשע בערנשטיין. איר זאלט זי זען, דאס לינקל איז דא אונטן. אדער איר קענט זוכן A list of Yiddish transgender non-binary terms. און דאס איז נאר אן אנהייב, מיר קענען זוכן ווייטער די בעסטע ווערטער פאר אונז. די פראגע פון פראנאמען וועל אייך העלפן רעדן ריכטיג פון דער פערזאן. אבער געדענק אז די פראנאמען ווייזן נישט דעם מין פון דער פערזאן, נאר ווי זי רעדט וועגן זיך. מיין פראנאם אין אידיש און ענגליש איז זיי אדער they אין איינצאל, אבער אויף רוסיש איז עס זי, ווייל איך האב נישט געפינען עפעס בעסערע. מיינט דאס אז איך בין א פרוי? ניין! עס זענען דא מער פראנאמען ווי פשוט ער, זי און זיי. מען קען מאכן נייע פראנאמען אויב עס וועט העלפן אונז בעסער זיך באשרייבן. זוהר למשל האט פארגעגעבן דעם פראנאם עס. מיר וואוינען אין דער געזעלשאפט וואו איז נארמאל צו זיין ציסמיניג און צו זיין טראנס איז אנדערש, פרעמד און טיילמאל אפילו שלעכט און קאליע. טראנספאביע הרג'ט מענטשן, אי דירעקט מיט הענט פון טראנספאבישע הרג'נערס, אי אינדירעקט. זי שאדט די פסיכאלאגישע געזונט מיט אלע קאנסעקווענצן פאר טראנסמיניגע מענטשן. אסאך אקטיווע טראנספאבן זענען פשוט פארשידענע רעכטע ציס מענער אבער אנדערע זענען אביסל מער קאמפליצירט. דאס זענען TERF אדער מאנכע פון זיי רופן זיך gender critical. די UK האט ספעציעלע טומלדיגע TERFs אין פאזיציעס פון קולטורעלע און אקאדעמישע שליטה. זיי זענען פראפעסארן, שרייבערס פון נאציאנאלע צייטונגען, און זענען אויף וויכטיגע פאזיציעס אין די געוואלד קעגן פרויען סעקטאר. TERF מיינט טראנס אויסשליסליך ראדיקאלע פעמיניסטן אדער trans exclusionary radical feminist. זיי זענען נישט נאר טראנספאביש. זיי האבן עטליכע ארגאניזאציעס וואס זענען איבערגעגעבן אויסשליסליך צו שיקאנירן טראנס מענטשן און זיי שטעלן זיך אקעגן טראנס בירגעררעכט אונטער די אנבליק פון פעמיניזם. יא, צו זיין טראנס אין פארשידענע לענדער קען פירן צו זייער אסאך פארשידענע וואריאנטן פון לעבנס. געזעצן זענען פארשידן און דער כח פון טראנספאביע אין קהילה קען זיין גרויס אדער ווייניגער. און יא, ס'איז אויך וויכטיג צו וויסן, אנדערע ליניעס פון געזעלשאפטליכע דערקענטשאפטן טוען זייער טייל. ס'איז נאך שווערער צו זיין באאיינפלוסט פון טראנספאביע און ראסיזם מיטאמאל, ווי זיין רייכע ווייסע טראנס פערזאן. און עס אליין איז אויך גארנישט לייכט. אז דאס איז די גאנצע מעשה, מען זאל לייענען און פארשטייען מער מער פונקטליך וואס און ווער. איך קען בראטן צו הערן דעם עפיזאד פון ווייבערטייטש מיט סאשע בערנשטיין, וואו זי און סאסיע באשפרעכן דער אידיש ווערטער רשימה פון טראנסקייט. עבי שטיין איז אויך א אידיש רעדענדיגע טראנס אקטיוויסטקע, גיי און Google וואס זי זאגט. פֿונעם קאָנטעקסט פֿון Black Lives Matter און די גלאָבאַלע פֿאַרלאַנגען פֿאַר בלאַקע באַפֿרײַונג, די UK האָט העכערונג אין געוואַלדיק רעטאָריק קעגן טראַנס-מענטשן. דער איז אַן אַקציע פֿון ווײַסער אייבערשטקייט, וואָס האָט מען געזאָלט צו איבערצענטרירן די משמעותדיקע קרבנשאַפֿט פֿון ווײַסע סיס-מיניקע פֿרויען, באַרויבט מינאָריטעטן בײַ זייער רעכט, און צעשטרײַכן פֿון די בלאַקע באַפֿרײַונג-באַוועגונג. די טערף-באַוועגונג האָט פֿאַרבינדונגען מיט די העכסט-רעכטע. זיי באַווײַזן זיך אין ווידעאָס מיט ווײַסע נאַציאָנאַליסטן, זיי פֿירן אַקציעס קעגן אַבאָרציררעכט אין איירלאַנד, און זיי שרײַבן שטענדיק אַנטי-טראַנס עדיטאָריאַלן אין נאַציאָנאַלע צײַטונגען, ספּעציפֿיש קאָנסערוואַטיווע צײַטונגען, אָבער ליבעראַלע און קאָמוניסטישע צײַטונגען אויך. דאס איז א ביישפיל פון UK, נישט אלע TERFs זענען אזוי מעכטיג, איך מיין אז אין רוסלאנד טראנספאביע איז אין דער סיסטעם און אן א העלפט פון TERFs. דאס מיינט נישט אז זיי מאכן גארנישט אוודאי. אבער איצט מיין איך גייט די נייע כוואליע פון באוועגונגען, פראטעסטן, פראיעקטן בכלל און בשעת וועגן די טראנסקייט און טראנס rights. Trans rights! אבער נישט פון לייכטע לעבן שטייען די מענטשן אויף. אסאך טראנספאבישע פארברעכונגען געשעען יעדן טאג, און אין אונגארן באקומען מיר דעם טראנספאבישן געזעץ, און אין אמעריקע טראמפ זאגט אפ באשיצונג טראנס מענטשן ביי געזונט אמט. מיר פשוט מוזן עפעס מאכן, און מיר מאכן טאקע אסאך. דעם 14טן יוני זענען טויזנט אדער מער מענטשן געקומען אויף די מיטונג Black Trans Lives Matter אין אמעריקע און אין אנדערע לענדער אויך. און דא האבן מיר דזשעי קעי ראולינג נאך, נישט צום ערשטן מאל, שרייבט דעם טוויט, אומזיניגער טוויט, זי ענטפערט אויף דעם ארטיקל וואו שטייט וואו שטייען די ווערטער מענטשן מיט מענסטרואציעס? ראולינג שרייבט עפעס ווי אוי מען פארגעסט דעם ווארט פרויען, שרעקליך! אוודאי געדענקען מיר דאס ווארט פרויען, אבער געדענקסטו דזשאן אז נישט אלע פרויען האבן מענסטרואציעס? און איך רעד איצט פון אלע פרויען טראנס און סיס. און זאל איך אפילו פרעגן אויב געדענקסטו דזשאן אז נישט אלע וואס האבן מענסטרואציעס זענען פרויען? עס זענען דא אומצווייאיגע פערזאנען און טראנס מענער און מאנכע פון אונז יא האבן מענסטרואציעס. ווען דו רעדסט ספעציפיש וועגן מענסטרואציעס פארוואס רעכן אריין מענטשן אן זיי און רעכן ארויס מענטשן וואס האבן זיי טאקע? נאך דערצו איר צופעליגע ראסיזם, אנטיסעמיטיזם און ableism. דזשעי קעי ראולינג האט געטוויט TERF הונט-פייף און איר אונטערשטיצונג TERF ארגאניזאציעס פאר יארן. סיי ווי סיי, זי באקומט אסאך retweets, ערשטנס מיט אונטערשטיצונג, צווייטנס מיט שרעקליכע ווערטער, און דריטנס מיט שיינע ערקלערונגען פארוואס האט זי נישט גערעכט. וואס זשע מאכט זי ווייטער? זי עפנט טראנספאבישע רשימה פון דעזינפארמאציעס און באזירט אויף איר שרייבט די גאנצע פאפיר, דעם גאנצן blog post. האט זי געשריבן אנומלט א blog post וואס האט געמאכט איר טראנספאבישע איינפאלן קענטיג. צום גליק, די איבערוועגנדיגע ענטפער איז א שטארק נעגאטיווע רעאקציע קעגן TERF ideology צו אונטערשטיצונג טראנס רעכט. אבער אין איר ארטיקל ס'איז אלץ אלע אלטע ליגן פון טואלעטן פאר פרויען. פון טראנס מענער זענען נאר פרויען ווער האט נישט ליב פאטריארכאט. פון ווי אזוי שרעקליך שווער צו זיין א טראנספאבקע אין אונזערע צייטן לויט די משוגענע SJW. און אוודאי אלץ דאס שרייבט זי מיט אביסל צוקער זי זאל נישט צו אגרעסיוו אויסזען. נו, איך וויל נישט ערקלערן אלץ פון אירע essay, איר קענט קוקן אנדערע ווידיאוס וואו איז עס טאקע גוט ערקלערט. איך וועל זאגן אז אין דער פאפיר שטייט געשריבן אסאך טראנספאביע, מסתמא נישט זייער דירעקט פאר ברייטע עולם צו באמערקן, דא האט זי געשריבן אלטע מאניפולאציעס וואס זענען שוין לאנג פארענטפערט. אבער. פון די רעכטע צייטונג The Sun האט ארויסגעגעבן אן אינטערוויו מיט ראולינג'ס זידלערישע געווען אונגערמאן. טרענסער און אומצווייהיגע שרייבערס האבן געשריבן אן עפנטליכער בריוו וואס אראפרייסט The Sun אין שטיץ פון ראולינג אזוי ווי א לעבן געבליבענער פון שטוב געוואלד און סעקסוער אנפאל. וואס איך פיל. איך פערזענליך פיל כמעט גארנישט פון ראולינג'ס essay, ערשטנס ווייל איך בין נישט טראנס פרוי וועמען זי מאלט אלס געפאר פאר ציס פרויען, איך בין אומצווייאיג און איך ווייס נישט צי זי קען דאס ווארט צי נישט, ווייל אפנים מיר עקזיסטירן גארנישט. און צווייטנס איך האב דאס אלץ שוין 1000 מאל געהערט, איך בין מיד נאך א טויזנט ערשטער מאל דאס צו ערקלערן רעדן פון אזוינע באזישע זאכן. עס זענען דא טיפערע מער אינטערעסאנטע טעמעס צו פארשן אין טראנסקייט און אומצווייאיגקייט. אבער אט זענען מיר נאכאמאל באשפרעכן צי זענען טראנס פרויען טאקע פרויען. ניין, ווען מען וועל קעמפן פאר טראנס מענטשן רעכטע, וועלן מיר נישט ווייניגער קעמפן פאר פרויען רעכטע, מען זאל מאכן ביידע. און מען מאכט שוין. טראנס פרויען, טראנס אקטיוויסטקעס זענען מיטאמאל אפנס פעמיניסטקעס אויך. איך בין אומצווייאיג און איך בין א פעמיניסטקע, ווי אסאך פון מיינע באקאנטע טראנס מענטשן פון פארשידענע מינים און אנזעה. טראנספאביע פרואווט אונז אלע אויסריסן און שטעלן גרענצן צווישן פארשידענע פרויען און פארשידענע מענטשן בכלל. אבער וואס זאלן מיר מאכן איז העלפן קהילות וואס דארפן הילף און קעמפן צוזאמען פאר אונזערע רעכטע. מיר זאלן ארבעטן אויף אונזערע קסענאפאביע און נישט שרייבן די קסענאפאבישע מאניפעסטן. ביטע זוכט אויף אינטערנעץ אייערע ארטיגע פראיעקטן און אמטן וואס העלפן טראנס מענטשן. אונטערשרייבט אויף א קליינע קצבה פאר יעדן חודש אויב איר קענט, און פארשפרייט די אינפארמאציע פון די פראיעקטן. אפט גענוג ווייסן די טראנס מענטשן נישט וואוהין צו גיין און באקומען הילף. אפשר איר פאוסט אויף סאציאלע נעצווערק וועל געבן זיי די אינפא. לאמיר הערן מער וועגן סיטואציע פון טראנס רעכטע אין פאראייניגטע מלכות. די פראצעס פאר מענטשן וואס זענען געבוירן געווארן אין די UK צו בייטן זיך זייער מין אנווייז אויף זייער מעטריקע איז גערעגירט געווארן פון די מין דערקענונג געזעץ אדער GRA. איצט, די פראצעס איבער די UK איז דערנידעריגט און טייער. עס פאדערט טרענס מענטשן צו דערגרייכן מוטוויליגע קריטעריעס און צו באווייזן זיך פאר א קאמיסיע פון ציס-מיניגע מומחים וואס באשליסן אויב זיי זענען טאקע טראנס. פאר די לעצטע צוויי יארן, עס זענען דא צוויי עפנטליכע קאנסולטאציעס וועגן אויסבעסערן די GRA פאר ווערט עס גרינגער מאכן פאר טראנס מענטשן צו בייטן זייערע דאקומענטן, איין אין שאטלאנד און איין אין ענגלאנד און וועילס. ס'איז וויכטיג צו זאגן אז די דאזיגע אויסבעסערונגען זענען נישט גוט גענוג. זיי שליסן אויס אומצווייאיגע מענטשן און מענטשן וואס זענען אונטער 18 יארן אלט. אידעאל, מיר האבן נישט מין באווייזן אויף אונזערע דאקומענטן לחלוטין, אבער ס'איז בעסער ווי גארנישט. די רעזולטאטן פון ביידע די קאנסולטאציעס זענען געווען איבערוועגעניש זיין פאר אויסבעסערן די GRA און שטיצן טראנס מענטשן. אבער די יו קעי רעגירונג האט אנגעזאגט אז זיי וועלן איגנארירן די קאנסולטאציעס אין ענגלאנד און וועילס, און די שאטישע רעגירונג האט אפגעלייגט גיכערע אויסבעסערונגען אן א סוף. די יו קעי רעגירונג פרויען און גלייכקייט מיניסטער ליז טראס האט אויך פירגעלייגט אז זי וועט אוועקנעמען באשטיצונגען פון די Equality Act וואס לאזן טרענס מענטשן צו ניצן איין-סעקסע באקוועמקייטן. די יו קעי ניצט נישט די מאדעל פון אינפארמירטע הסכמה. עס מיינט אז זיי מוזן ווערן אפגעשאצט פון עקספערטע דאקטוירים צו פעסטשטעלן אויב זענען זיי טאקע טראנס איידער קענען זיי מאכן דעם מעדיצישן איבערגאנג. מען קען איבערגיין אויף די NHS'ס מין אידענטיטעט קליניקעס אדער GIC, אדער מיט פריוואט געזונט אפהיט וואס קאסט טויזנטער פאונדס. די מענטשן וואס ווערן געזען פון די GIC איצט האבן געווארט פאר 3 יארן. מענטשן וואס זענען נאך אויף די ווארטן רשימה האבן קיין אנווייזונג פאר ווי לאנג וועלן זיי דארפן ווארטן, אבער די משך פארגרעסערט זיך, אזוי ווי מסתמא וועט ער זיין 3 יארן מינימאל אדער לענגער. עס זענען נישט דא גוטע פארשונגען וועגן די ספעציפישע איבערלעבונגען פון בלעק טראנס מענטשן אין די UK, ווייל א סך UK ארגאניזאציעס ניצן די קאטעגאריע BAME אדער Black, Asian and Minority Ethnic צו אויסמאלן אלע מענטשן וואס זענען נישט ווייס אין איין גרופ. אבער מיר ווייסן אז טראנס מענטשן זענען מער קערן צו זיין דעפרימירט, צו האבן עסן שטערונג און צו איבערלעבן דיסקרימינאציע אין געזונט אינסטאנצן. די זעלבע איז אמת'דיג פאר בלעקע קווירע מענטשן ווי א גרופ. מיר קענען זיך משער זיין בלעקע טראנס מענטשן זענען ספעציפיש פארוואונדט אין געזונט אומגלייכהייט. מיר האבן געזען אז די רעגירונג וועט איגנארירן קאנסולטאציעס. מיר דארפן זיך קאנצענטרירן אויף העלפן טראנס מענטשן מיט זייערע דרינגענדע נייטיקייט, אזוי ווי געזונט און באהויזונג. די גרויסע LGBT צדקה ארגאניזאציעס אזוי ווי Mermaids און Stonewall זענען נישט געפירט פון טראנס מענטשן און זיי ארבעטן ביידע מיט פאליציי. נאך וואס צו זאגן האט סאשא בערנשטיין, יידיש און רוסיש לערער, אן אקטיוויסט פון יידישיזם און פאר נארמאליזירונג פון קווירקייט, טראנסקייט און אומצווייאיקייט אין יידישיסטישע קהילות. שלום עליכם אליסע און שלום עליכם אלע מיינע טייערע טראנסמיניקע און אומצווייאיק און קווירע חברים און פריינד אין רוסלאנד און איבער דעם גאנצן וועלט. איך וויל פשוט זאגן א פאר ווערטער פון מיין קוקווינקל פון ווי א טראנסמיניקע און ווי א טראנספעמינינע אומצווייאיקע מענטש. איך וויל זאגן אז מיר וואוינען טאקע אין שווערע, אין סכנה'דיגע און שרעקליכע צייטן. עס איז טאקע שווער צו זיין טראנסמיניק און אומצווייאיק אין רוסלאנד און אין די פאראייניגטע שטאטן און טאקע אין די גאנצע וועלט, אין אונזער געזעלשאפט. אין די פאראייניגטע שטאטן אליין איז האט אונזער פרעזידענט, אונזער פאשיסטישער פרעזידענט טראמפ ערשט איבערגעבייטן די כללים צו דערלאזן מעדיצינישע דיסקרימינאציע קעגן טראנסמיניקע מענטשן, און א סך מענטשן, א סך טראנסמיניקע מענטשן זענען דערמארדעט אין די פאראייניגטע שטאטן יעדע יאר. די יאר אליין זענען געווען 14 טראנסמיניקע מענטשן דערמארדעט, צוויי אין די פריערדיגע וואך אפילו. און מיר וואוינען יא אין שרעקליכע צייטן, אבער מיר וואוינען יא אין זייער באגייסטערנדיגע צייטן אויך. עס איז, עס ווערט. נאך מער און מער נארמאליזירט צו זיין טראנסמיניק אין אונזער געזעלשאפט, אין עטליכע קהילות און עטליכע סביבות, אין אידישיסטישע קהילות איז טאקע מער נארמאליזירט צו רעדן וועגן טראנסקייט און קווירקייט. איך וויל זאגן אז מיר האבן, מיר זאלן האבן, מיר זאלן האלטן אמונה, און מיר זאלן אויפהאלטן זיך יעדער איינעם דער אנדערן, איינער דעם אנדערן, מיר זאלן קעמפן ווייטער קעגן די טראנספאביע, קעגן דעם, קעגן די ציס-העטערא-פאטריארכיע, קעגן די פאליציי, קעגן די מלוכה, קעגן די דעם קאפיטאליזם, דעם ראסיזם, די ווייסע אייבערמאכט, די דיסקרימינאציע צוליבן פעאיגקייט. לאמיר לאמיר קעמפן צוזאמען ווייטער און לאמיר לאמיר דערקענען די ירושה פון סטאונוואל, לאמיר דערקענען די ירושה פון פון סילוויא ריווערא און מארשא פי דזשאנסאן, זיי ווילן זיי ווילן מיר זאלן נישט עקזיסטירן אויפן וועלט און מיר זעלן מיר זענען נאך אלס דא, מיר זענען נאך אלס דא, מיר זענען, מיר וועלן בלייבן ווייטער דא, מיר וועלן זיי איבערלעבן. אז אז מען זינגט, זאג נישט קיינמאל אז דו גייסט דעם לעצטן וועג. אלע מיינע טייערע טראנסמיניקע און אומצווייאיקע חברים וואס האבן געהאט כח זיך צו ארויסצואנטפלעקן זיך, איך האב א א גרויסן גרויסן שכוח צו אייך און איך האב זייער שטאלץ אייך און די וואס זענען נאך אלס נישט וואס זענען נאך אלס באהאלטן איך האב אייך אויך זייער ליב און עס איז עס איז טאקע גוט אויב איר זענט נישט גרייט נו. יא, דאס איז וואס, דאס איז אלס וואס איך וויל זאגן די צייט און דעם מאל, און יא, לאמיר קעמפן ווייטער, א גוטן שבת אייך, איך וואונטש אייך געזונט און שטארק, און יא, דאלוי פאליציי, מיר וועלן זיי איבערלעבן. א דאנק פארן דערזעהן אלעמען, איך האף אז דער ווידעא איז געווען אינטערעסאנט און נוצליך, ווייז אים צו חברים ווער דארף אביסל אינפא וועגן טראנסקייט, און זעהט די לינקלעך אונטער דעם ווידעא דא, אונטערשרייבט אויפן קאנאל און אויב איר ווילט און קענט אונטערשטיצט מיר אויף Patreon. מיר זעהן אונז אין די נעקסטן ווידעא, זייט געזונט. א דאנק אונזערע צייטן די מערהייט פון פעמיניסטקעס זענען מער אינפארמירטע. טראנס און ציס פעם אקטיוויסטקעס וועמען איך קען זענען שיין און אינקלוסיוו און מיר מאכן אסאך פאר אונזערע רעכטע. און וואס פארדרייט די נארישע געשיכטע פון דער סימן אויף דער טיר פון פרויען טואלעטן באשיצט פרויען פון גוואלדיג מענער? ס'איז אומלעגאל צו אטאקירן מענטשן, פארוואס דער מאן וועט קוקן אויף סימן ווען ער קוקט נישט אויף דאס געזעץ? טואלעטן זאלן זיין פאר אלע מינים, נייטראל, און זיי זאלן זיין צוטריטליך פאר מענטשן אויף ראד בענקלעך, מענטשן מיט קינדער, און פאסן פשוט פאר אלעמען, ס'איז אלץ.